Иарбан маҭәароу шәара иаҳа ишәзааигәоу? Ари азҵаара аҭак аҟаҵара шәцәуадаҩзар, шәаарыхәаԥш уи аҿы зегь аҵазырхо ақалақьтә олимпиадаҿы иааира згаз ашкол хәыҷқәа. Аҵара апроцесс иазҿлымҳау абиԥара рхы бзианы иаадырԥшит ашколтә маҭәарқәа 15 рыла. Урҭ рахьынтә еиҳарак аԥыжәара змаз аматематикеи аԥсуа бызшәеи амаҭәарқәа ракәын. Ашколқәа рҿынтә аԥшьбатәи класс аҿы итәоу аҵаҩцәа 65-ҩык алахәын. Иахьа сара ари аолимпиада сахьиааиз даара сгәырӷьоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәаргьы. Сара иҭабуп ласҳәарц сҭахуп сырҵаҩы Лариса Рамалаиаԥҳа. Са бзиа шәызбоит. Сара даара сгәырӷьоит ари аолимпиада сахьиааиз. Иҭабуп, исҭахуп ирасҳәар сара сҭаацәеи сара сырҵаҩы Амш Арбеиԥҳа. Ақалақьтә амаҭәартә олимпиада амҩаԥгара напы ианын Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу аҵарадырразы амуниципалтә усбарҭа. Актәи атур мҩаԥган ашколқәа рҿы, аҩбатәи ақалақьтә олимпиада акәхеит. Ареспубликатә олимпиада ахԥатәи атур мҩаԥыргараны иҟоуп Аԥсны аҵара аминистрра. Иахьа ара, аҩбатәи ашкол аҿы ааԥхьара рымоуп аиааира згаз ҩ-маҭәарк, анаҩс иҟоуп ахәыҷқәа зхы алазырхәыз х-маҭәарк, аиааира ҳзаазгаз ԥшь-маҭәарк, убас хәба. Зегь раԥхьа иргыланы ирыдысныҳәалар сҭахуп аԥшьбатәи акласс, избанзар урҭ сынтәа раԥхьа акәны рхы аладырхәит олимпиада. Иашаны, даараӡа гәаҳәарыла ирыдыркылт ашколқәа аҵаҩцәа, убасгьы арҵаҩцәа. Имариамызт ари аԥышәара, имариамызт ари олимпиада, иаҳдырбеит алҵшәа бзиақәа. Сгәы иаанагоит, олимпиада анымҩаԥысуаз амшқәа рзы шәареи сареи даара ҳаизааигәахеит ҳәа. Бзиа ҳаибабеит, пату еиқәаҳҵо ҳалагеит. Ҳахьеибабо, са избоит абыржәы ашколқәа санрылсуа, ҳахьеибабо, шәԥышәырччоит, сышәгәалашәозар акәхап. Шәаԥхьаҟа ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, ижәгалааит аиааира. Ухәыҷқәа аиааирақәа рыман ианааиуа, еиҳау гәырӷьароуп ҳәа сара исыздырам. Ииашаҵәҟьаны адырра бзиақәа аадырԥшит. Аџьабаа рбеит ахәыҷқәа, аџьабаа рыдырбалеит рырҵаҩцәа. Ус баша аиааира ауаҩы иоуам. Ус анакәха, ари нахысгьы ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшу, ҳгәы хыҭ-хыҭуа, ахԥатәи атур аҿы зегь шәыгәра ҳгоит, аиааира ҿыцқәа ҳзаажәгап ҳәа. Зынӡа амаҭәартә олимпиада ақалақьтә еицлабра 279-ҩык аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа алахәын. Ҩ-маҭәарк рыла рдыррақәа аадырԥшит 23-ҩык, х-маҭәарк рыла иалкаахеит 16-ҩык, ԥшь-маҭәарк рҿы фҩык аԥхьахә ҭыԥ иаԥсахеит. Убарҭ зегьы ргәыбылра ҳзыркуа ҳарҵаҩцәа, ҳәарада, рџьабаа ҳәаак амам. Убри аҟнытә иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп сырҵаҩцәагьы. Абыржәы ҳазҭало амчыбжь азы иаҳзыԥшу ахԥатәи атур сара сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп. Сара сгәы иаанагоит, иааҳарԥшуа ҳалҵшәақәа рыла шәҳаԥхашьарым. Олимпиадаҿы хә-маҭәарк рыла аиааира агара злашазгьы дҟалеит. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа знапахьы аагара злашаз ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Милана Лакәытааԥҳа лоуп. Аҭыԥҳа иаалырԥшыз адыррақәа рзы адиплом ланаршьеит. Аԥсуа бызшәеи алитературеи уажә зегь ҳалҵуан. Аурыс бызшәа, химиа, шәнапы инышәҭа, математика, Миланочка, аурыс литература. Сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы. Уахь иналакны сара сыкласс анапхгаҩы Нона Аполлон-иԥҳа, сара сырҵаҩцәа Индира Алексеи-иԥҳа, Саида Аркади-иԥҳа, Изольда Чак-иԥҳа. Сара даараӡа сахгәырӷьаауеит ари хәыҷык, сгәы хыҭ-хыҭуеит. Ҭабуп. Умница! Ари ашықәс азы раԥхьаӡа акәны олимпиада иалагалан амаҭәар ҿыц. Аҵаҩцәа активла излахәыз амаҭәар арра анапхьаранӡатәи апатриоттә хырхарҭа ахьӡуп. Арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы алкаахеит ари амаҭәар аҿы. Иара хыԥхьаӡарала 15-тәи амаҭәар акәын. Абасала, иҟоуп ҳаԥсынра аҟыбаҩ ҷыда злоу, инарҵауланы ахәыцра зылшо ахәыҷқәа. Урҭ аџьабаа рыдбалара иаԥсоуп. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.